kisaslo lamsogo norong haina hai ani Facebook live dini ang Facebook live ma khaimani kai haisi jeng tabuni ojorao nugui tongo je bubagra chini bagai tamo khlai tong sikangni simi bubagra chini bagai busuk jora saktari phekya bubagra chingno chini dofano hamjagai bo tamo samung khlai phekya tamo sacrifice khlai phekya jeng abono nugui tongo enko obahai jorao no tabukni jorao bubagra belai kheno khabeljak bubagra o dofano hamjakma bai dofani bagai bini chanani thunani jora krei bini kaijaknani borjaknani jora manliya engai obahaike tongmani jorao kha slugui tongmani jorao kha mithigui tongmani jorao faidi jeng bubagra no logiri layano main kok ngai abono main kok ngai abono je bubagra bini tongthok sathok nok nukung hukung logisong no pojonto yakarei dofani bagi bo chobau nong khori tongkha kai nini ani bo tabuk daitto tongo nung ang bo bubagra no logirui bini yapiri manjui himlainani nini ani barja tongo akok si sanani makasaro phaidi bubagra buskangni salotamo saklai jeng abono naisingi tongnai bubagra tini chini bagai khorang sahori tongo jeng obahaikeno puilani simino bubagra no chungbo logiri laichinai bubagra je jaga tongo arono chungbo bubagra ni logion tongnai hinai jeng bubagra ni logi je yapiri senai rok tini baksa bororok khabai tongnai tongo khabai tongnani koglia jeng tabuk bubagra ni logio jeng choba kotor khlainani bagai jeng tiar ma tongnai tamukhe tini apatot kaisa decision nalaimani jeng nukha phaine 28 tarik ni simi hatai kotoro hunger strike khlainani hinai hinpano jeng bubagrani bukhukni kokno jeng nasinglainai tangi himale wairewai central government bubagra bai kok salai tongo bubagra no nihino thokogo bindu deborma angle ready tongo yes belekeno hambai takuk bindu no jeng jotto si ready ma tongnai su takuk bindu ya jeng jotto no ready ma tongnai ang bai thangbo ready tongo norobo ready tongo kha khlaio ar oboni bisingo ang pipeline hambai rinani musung mani hangkai thasingo koyekjon takuk songano call khaikya kobui kok jeta ekdom sarai kok ang bumung khuna thangralia koyekdin sakang borok BJP join khlaikya koyekdin sakang ya koyek mas sakang borok BJP join khaija kisa dol bol tui hangkai ajorabo borok bayang gerungni tongo obon bagino prai borok no ang mas hawo chini dofa kok sisana nangkha bubagra no chini bagai last yes takuk prodip jeng sneja kolo bagina jotono no belai hambai je logi tongnai rokno ang tabuk sano naimani kok hangkai abono thasingo ano call khaikya koyekdin sakang je BJP join khainai chini takuk songrok tongo koyekjon borok BJP join khlaikya hinpano borok apuruno kok rijak jeng ang bo samani tongo borok bai kok gerungni tongo ang je bubagra chini bagai fight khlai tongo jeng bubagra no fat kaya kanani kogya hinmani jorao ang kebono majara bernani thangmani kogya chini bisingo leadership khaitiniwo chini bo galti tongi mano aba haike khlai no chini bisingo khusa khusi inglai thaniwo phano chini assembly ni ya koyekta assembly ni borno phun khaikya je dara nung bubagrani omokoli muktui nugui jeng BJP phaijak khunpano chini bkha tabu bo bubagrani bagai jeng kabui tongkho bubagrani logio no jeng tongo bubagrani logio no jeng tongnai nung khorang sahordi nini logio sungbo tongnai borok bo sahoro actually abo ani logi chini logi bubagrani logi simia sung pura tipra dofani logi bong tipra dofani thinangni logio si jeng logi rui ma tongnai tangi hingakai tini ni ojorao nainedi tini baksa bororok bubagrani ochobano monilayu bubagrani bini sorry hamya haingkai reng sorry hamya tutui boda hangar strike tongnai hini baksa rok monilayu are babare o moninai takuk nung monimani aboni kap mung srapchani moni mungsi nganu nini thinang nini besabutui jepur sak nangjaya khuk nangjaya ngnai nini moni mung apur borok kemanai akok si wansukdi tini bubagra chobak khlai tongmani bubagra chaya nung yawoi sorry hamya tutui bubagra no sorry hamya norok no khlaikya nung hai ang hai bororok no bujiya bubagra no sung sorry hamya khiklaikya
buagrano chung poza bokha bubagrani poza no chung tui churiya ui bubagrano poza bokha thasing sananai mano okokno BJP o join khlaijak thangnai koek mas sakang borokano kolkhai sahorka je dara chungbo bubagran logio tongo bubagrano nang sadi chung koekjon borokno jolima bai chung phaikya aroni phaigraka chungno nangye hinjangma bagisi chung phaio phia khajani ta khuktai bukhuk nangya kebono kori nang CPM pano nonobo nango nang Congress pano nonobo nango nang BJP pano nonobo nango tangi nangya ngnai himani kok ngangkai bubagra bo o khali tipra mothani bagi choba khlai tongya bubagra whole tipra sani bagi se osoba khlai tongo tini CPM khainai ni busa busuk bini ko bora rachi ni bagi choba khlai tongo tini Congress khainai neta ni busani bagi choba khlai tongo tini BJP khainai tini IPF ti khainai tiprasa neta ni busa busuk rok ni bagi se obubagra o choba khlai tongo oboni bagi o choba wo jung obo tipra mothani choba hnya oi obo tipra mothani leadership ni choba hnya oi jung dofani thinangni choba hani sim jungma nongkhonan bagi tiar ma tonglai ang khaklayo chini tini tewisang hambai mario thasing ar kol khaine rokno ta khuksong norokni okok kusar mung pelai kheno khawo nangkha tangi himalay chung jesa party fan khlai tongthung bubagrani job awle chung logiri nai bubagrano sadi ni samani okok am pelai kheno ani khawo khaksangkha tai aba hai khaino je tongnai tebo aba hai ke kubun bodolo kusungui tongnai rok ba haino norok राजनैतिक फायदा किसा मिसा मानना मुसुंगui khlai tongkhai tongjadi tobe dofani joba awle bemani ta khlai jadi jei bubagra tabuk dofani bagi coba khlaite bini kabangma manmung kamakha bini kabangma manmung kamakha norok nugui tongo norok siui tongo norok bo saimanu sia ngia norok bo siu tini nogo je political party ni kisa faida nana ni bagai buskang sala asuk thaida manno sidda manno ni koekjon neta rok bubagrani biruddhe kok sanai rok borok kwan suida nai bongni tini ni bisingo khnani bisingo jodino bongni post power kamawi thangpuru bongni obostha tamung nai kisa manmung mannani bagai srapsani manmung mannani bagai okok angtai sama sawu tini kabangma bororok election gana acha wan sugui di election ni sakang ngangkai election paimani yagolo borok je protishruti rimani protishruti samani riya oi tangi election gana simiri phainani nang election gana simi tangi ri phainani nang akaron norok naitugdi tini chini ha kamawi tongo lama gana ni ha edisi ni ha jotto kubuni bosong ni bagai bepsa banijjo khainani bagai ha sekjak najagai tongo tini lama gana ni ha sekjagai tongo khana te kisa bising ni ha sekjaglak soni te kisa bising ni ha sekjaglak oba hikono guarantee to de tongba krible tini montang hai jaga busuk bolong bising montang hai jaga ponto bong mokol kalai montang hai jaga no ponto mokol kalai ma bai segi tongi khana bole tini ni bising basang sung kebo rubber bagan kebo amutui bari kebo ba thalik bagan khai chanai rok to de tongno okay tabuk dofani bagi hani bagi hini chung soba khlai tani wo o jaga tabu bokasak kufur kormo kakrang lai kokbang lai sak simi tornani bagi saitok lai dofano femlogi tongkang ke nini thinang tamung nai tini kabang ang okok hanya hai ma sapiru khajani takhuktai bukhuksong faidi jung dofano soi ke hamjago hungkai bubagrano logirnani hini wan sugung ngangkai ang tewa sama sapiru please kebo belai over excited tangdi belai over emotional tangdi practical tongoi bubagrano soi hamjagai bubagrano se jung logi mari lainai bubagrani tangbai abara samung bobotong jung abono matang nai bubagra busuk poja rujui tong a poja nang kisi sapano tuisuru jamanno abo haike se jung mawan chuk lainai tini jung nugo kabangma jorawono sak bai sak musu lainani sak bai sak nasle lainani sak bai sak sukluk lainani a saitok mungo saitok laite jung chini manthaini choba chini dofani hani choba khlainani joraman lai ya ngi tongo abo kubui kok aboni bagi soi dofano hamjagai dofani bagi choba khlainani ngangkai jung politics no khlainani ngangkale je politics chimi khlaini hanu wan sungnai rokle national party o thangka kai faida angnai nini o tipra motha nei tipra dofani bagi hini choba khlai tongkhale ang haino bialo birmano klai nang choba ma khlainai
Bubagra haikeno nung dukho kosto birman mani nung soba maklainai. Fia nini o chobani betai nini busuk busa nini tinang mannai. Nini tinang mannai. Abon bagi faidi bubagra ni bisingtui bubagra no chung nasingnai tabuk bo waire wai kok salai tongkho ang sanani thangya bubagra borotong borotang miani salo chung miani horo kok salai kya tini malai kya malai mani yagulo bubagra tabuk bo bini tebo planning tongi tongkho je borok bai bo kok sanai nango bo tebo kok sanai bubagra no tebo kok kasarnai kasari tongkho tamu kok phai chung bubagra no nasini ma tonglai granai ke aboni bagai 28 tarik ni bagai to chung tiar no nglai tonglai nai Pia hinpano sung bubagra ni kok no bubagra teisa tamo sapai pi final kok sung abono nai singlai nai coba kotor khlaina ni ngakai kotor khlainai coba chikon bai payu ngakai to kaham kok hai diba coba kotor khlaina ni nangkai jeng coba kotor ni bagai tiar tongno ni bagai norok jotto no ang makoi jau norok no kobok jau ang botong nai nor botong nai jeng jotto no tonglai nai bubagra no simi sung tangi asu kosto relation ba bubagra miani jorawo kha khamjak logi song yakari thangka tangai jotoni noknu khungono jora kaisa abai phayu belai dofa hinmani bai noknu khungno jora rimia ngi thangu noknu khungno jora rimia ngai abo bubagra ni simia nini ani sakabo klainu nini ani jotoni nukhungona abo wasi buju klai phayu nung dofano do torjak na nini bihik besana do torjak hani sungjak puru juni answer kri ngi thangu fiabo dofano soi dofano hamjagi tongmani bai nok nukhungni bial nugyawi nogo mosoda tong piaz da tong berma da tong nugyawi sung dofano torjagi ma tongu fia nung sommosono torjak khanga kele sommosono torjagi no nung kubuni botolo thangjabadi ta tongdi kamama borokno tongu somni bagi porjonto bubagrano yakari thangmannai tongu Arabuni bisingang request ma khlayo please bubagra bai kebo saman hani ta songjadi bubagra bai compare ta khlaidi bubagra no nung ang chung sadaron no nung jesuk rang puisa gonang undi jesuk famous borok undi nung ang simple no bubagra ni jagao no abon bagi bubagra bai chung compare khaini kogye bubagra ni jagao tongi bubagra samung khlai tongo sommoso pias bermani bagi chongkhang kai National Party o thangdi kuna apatti kri chin khe chintang ya diba chin khe wansuma kri diba bengkolun burung tongo dofani bagi ni khapur mang nogo mukhiteng kri jorao bosani hostel fee rimia school fee rimia kuno somoy 2 mas kuno somoy 3 mas tongo chini bo bial tongo hinpano dofani choba dofa bai bemani khaike hangai ani thinang ano nakar glak khani mawan chuku jung joton obai ke mawan chuknai nini busa butui nini busuk busa nono ano nakar glak tangi himale nini tabuni choba khlaimani tongkhai tei 20 bosor pore thangai nini busuk busa shanti mani nai afuri hinnai asobawa ani chuchu botongmani asobawa ani ayung botongmani asobawa ani kaka botongmani borokni chobani jarui sichung tini o jagao shanti khe tongui manu borokni choba khlaimani kerikhe borok afuro somni bagai mosoni bagai piasni bagai kubuni party bai paijak khangkai rangni bagai kubuni party bai paijak khangkai jung tabuk bochini okapalo birman thagla kamu hini borok afuro khatori sanai khakla bui sanai afuro asobawa ani kaka tongo asobawa ani mama tongo asobawa ani afa tongo asobawa ani achu tongo ani asui tongo ani atui tongo hनै borok nini bagi khatori khakala bui kok sanai pia nung ang tabukbo rang puisa ni bagi simi wan chugui kubuni party wo chung join ngi tongo dofa bai bemani khai tongo hunkang kai afuru nung ang hinjaknai jepuru bazar thangi saknang ye khuknang je thup thapri rojago nogo phai mazara ber phainai nono ano abuni jora choba khlainani jorao je choba khlayarokno nono ano mazara ber phaijaknai ao baba o afa o kaka o mama nungkha afuru tam khaitong bubagra khanangai kabui kogui kaijengna borjongna jora nai oi chana nungna jora nai oi chini bagi choba khlai tong puru nung tangi logiriye
nung logi ding khai tabuk chini o kapalo birman phaigala kamu huni nung sungjak puru nung apuru Congress neta tamu huni jawab rinai nung apuru CPIM neta tamu huni jawab rinai nung apuru BJP ni Tiprasa neta tamu huni jawab rinai nini busuk busabai sungjak puru a kokno chamani jora wanchu yapano thumani jora wanchu yapano khimani jora phano wanchu gi nai jadi aboni bagai bubagrani jobawo tiar ungdi a koksi kesapna musungo ang jotono bele bele hambai bubagra tamu saklai jeng na singi tongnai abon bagai tiar nani bagai simisi sako bodino nongkona nangnai au bubagra sakbai thang saklai thang jeng nongkholai nai bubagra no logi nai jeng choba koto ro jeng ma himlai nai tabuni jorawo ang tekai sako paithako kokosapna musungo chini sikla sikli rok kabang mano sikla sikli rok norok ni thani bo koimung tongnai faidi chini tinang belai kheno manago kulukjak ang tabuni o jorawo chini chamung nung hambe kalai tongnai asikla sikli rok no bonong thani wang kaisa kok kasapna ni musungu sudraina ni jora nong ni tabuk kaisa sudraina ni jora tongu dofani bagi norok samung tangi thana ni jora tongu haino chamung nung hamya sawi nungi kalai thimani slai dofani bagi choba kalai thidi nini bumung dofani phiokjak muni laibu mau sijaganu faidi tinini horo norok jodino ani kokkasar mung no nugui tongkhai ani sikla sikli khajani ta khuktai bukhuk song samung nungmung hamiao fegi kalai tongnai rokno ang okok no kasarnai tinini horo ni siminor wansukdi khana soni ni siminor wansukdi jengbo bubagra no logi dui jeng haino samung nungmung sawi nungai thiman slai dofani bagi jeng thimani sawu ni wansukdi norok nai di haino aroni nongkhori phaiman nai Tanggi himale kubui kok jeta ang bai thangbo obahay no tongmani sikla jorawo chamung nungmungo hamya chamung nungmungo kulukha koyekbar suset khainani naikha ulo paithago chongui nikha ang haino o chamung nungmung chawi nungai ani ma ano ogo asuk kosto khai chuoi ano asuk kosto khai chuoi tini bamani ano sungsar no phunungmani ang haino magana thilani loss aboni slai ang dofani bagi mungsa khlai ani langmanori mani chaku goni wanchuka afuruno chini o drugs mani no yakari dofani bagi samung tangnani fan mankha especially chini kaisa generation gap ni thanani nai tongo please norni thani bang o message rija jaw phaidi bubagrani chobawo abo bubagrani simi chobaya nini takhuk sungni bo choba norok kaisa jorawo bullamo soikya a bullamani kifili phaidi dofani bagi choba khlainani bagi tiar ungdi nongni abul ojaga ono khoma angnai dofani bagi hamkarai ni samungo norkni bagi samung nangnai nongni besak nongni body haino magana thangmani slai dofani chobawo samung nangnai jotono belai hambai bubagrano logi nai jeng thancha tongnai chini dofani thinangni phiokjak mungni chobawo jeng thancha ka yapiri selainai jotono क्या आपका भी सपना है कि आपका बच्चा मेडिकल फील्ड में जाए, लेकिन आपको ये समझ नहीं आ रहा कि आपके बच्चे के लिए कौन सा इंस्टीट्यूट बेस्ट रहेगा? आपकी इस परेशानी का समाधान हमारे पास है। आप आज ही अपने बच्चे को जीटी इंस्टीट्यूट में एडमिशन दिला दो। यहाँ आपको मेडिकल के कोर्स कराए जाते हैं, जैसे ऑपरेशन थिएटर टेक्नोलॉजी, मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी, रेडियोलॉजी टेक्नीशियंस, डायलिसिस टेक्नीशियंस आदि। यहाँ आपको डिग्री और डिप्लोमा कोर्सेज भी मिल जाते हैं और ये यूजीसी अप्रूव्ड है। अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉल करो या एड्रेस पर विजिट करो।